واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا. الله أكبر. Sẽn 4 見ね要素やっぱり السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله واصحابه. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أحبتي وإخواني في الله، أسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا من أهل الجنة، وأن يباعدني وإياكم عن النار، ولا يجعلنا من الأشقياء لا في الدنيا ولا في الآخرة، إنه أرحم الراحمين. Pẽga Wẽnnaam la soab la ningd n sõmba pẽga wankata fãa gilli la d alhaala fãa gilli, bal yaa yẽ la bũn-dãansã fãa gilli soaba. Soaala yaa Wẽnd yẽ sẽn so saasẽ la tẽn-gãng fãa gilli. D kota Wẽnnaam sõngrɛ tʋʋm-sõmsã pʋga la Wẽnnaam sẽn yard yell woo yell fãa pʋga, n leb n kota gũudum n yɩ tʋʋm wẽna fãa gilli la Wẽnnaam sẽn kẽeda fãa. D kota Wẽnnaam t'a yaafd zũnoob rãmba, n leb n kota Wẽnnaam t'a reeg tuubgo, n leb n kota Wẽnnaam t'a tabend d kãndgr zugu. Al yaa Wẽnnaam la soab la ninga t'a naamã pidame, tõog pidame. A sã n boon gãneg yɛm zugu kãndgrɛ, yɛmba yaa kãndgda, ned pa tõe n menemsa Wẽnd kãndgrã poorẽ. A sã n boon gãneg yɛm zug menengo, yɛmba yaa menemda, ned pa tõe n kãndga Wẽnnaam menemsgã poorẽ. Wẽnd sẽn kãndg pa tõe n menemsɛ, Wẽnd sẽn menems pa tõe n kãndge. La a fãa gilli yɛmba yõkda sabab rãmba n paam kãndgrɛ, wala a sẽn yõkd sabab rãmba n paam menengo. Wẽnna lokd kãndgrã sabab rãmba la Wẽnna kãndgrɛ, Wẽnna tabend d kãndgrã zugu, tabend d sũyne hakɩɩk t'a yaa soab n yaa ye, lagm n taar ka ne, lagm n taar pa sõmb ne. N leb n tabend d sũyne hakɩɩk t'a Nabi Mohamad sallallahu alayhi wa sallam a yaa yemb tɩrga, yaa tẽn-tʋʋm yaooga. Tẽn-tʋʋm yaoogã maana tɩ tẽn-tʋʋmba yaa wʋsg n deng taoorɛ, La yẽ n baase, yẽ n kõog b noorɛ, yẽ n pag tẽn tʋʋmdlmã dag noorɛ. Hadis wa Bukhari la Muslim pʋga. Nabiyaamã alayhi salatu wasalam yeelame tɩ yẽ bilgri a ne nabiyaam namba sẽn deng taoorɛ, yaa wala ned sẽn me roogo n maneg roogã t'a yaa neere la birik bila yembr zĩig la a bas ya n pa ning birika ye. Nebã gilgd roogã la b maandem tɩ a ma ahsana ma ajmala laula hadihi labina. Bõe neerem n tar ro-kãngã, bõe sõmblem n tar ro-kãngã sã n paam birik bi-kãngã zĩiga bala. La nabiyaamã alayhi salatu wasalam yeela yaa tɩ birik bil ning b sẽn yɛɛtã wã ad yaa yẽla birik bi-kãngã. Rel yẽ wa n kẽ yaa zĩigi zãngr zĩig ka le be, võor ka le be, woogr ka le be. Nabiyaam namba sẽn deng taoor b wa n mia Wẽnnaam dĩinã, la b nags Wẽnnaam dĩinã, la b yɩlg Wẽnnaam dĩinã. Yaa Nabi Mohamad n da pa wa wa bal n kelle. Rɩl yẽ sẽn wa wã baa faay ka le kelle, fãa pida mosã d maanda kaseto t'a sɩd waame taasa tẽn-tʋʋmdlmã a ne pʋ-peelem la tẽeg tɩrga la taasgã sẽn pidi. Wẽnna pʋʋsa la a tɩlga ne sahabs la a zak rẽmba la pʋgdb ne manegr n tãag laasrã daare. D kota Wẽnnaam t'a naagd manegdbã zãma yems nins sẽn na n tʋm neerɛ a b vɩɩm pʋga tɩ laasrã ya wa Wẽnnaam yeele: wa an laysa lilinsani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura thumma yujzahu aljazaa al-awfa. Wẽnnaam yeele woto ad ka be ne ãdem-biiga laasrã rɩla a sẽn tʋma bala as-sa'i al-amal yaa sẽn tʋma n be ne laasrã. Dũni la y tõnd fẽnt taaba, dũni la y tõnd zãmb taaba, pa laasrã ye, yaa ãdem-biig n tʋma n be ne. Wa anna sa'ya la f bãng t'a sẽn tʋm dũni wã saufa ya bilf bale yʋra tɩ b tall n wilga, b na n wilga lame. Bala sã n yaa wẽnga, sã n pa b wilga lame, a pa na n ba wa yã wã. Sã n yaa wẽng yaa, sã n pa b forsa lame n wilga, yẽ menga pa rata, yẽ menga pa rat n na n yãa ye. Bala Wẽnnaam yeela Soratu Ali Imran pʋgẽ wã tʋʋm-beedã rẽmba a menga sẽn dat la a nonge yaa yẽ ne tʋʋm-beedã sʋka magrib ne wĩndg sẽn kukd n zãrem buud zĩndi woto la a rata dɩ la pa rat n yãade la b na wilga. Wa anna sa'yahu la bãng t'a tʋʋmã sẽn yaa neer wall wẽngã saufa ya bilsr bala, bala dũni wã pa waoog la yʋra b na n wilga lame t'a yãa. Thumma la wilgdã poorẽ saambi yujzahu b na yaoa yaa n la yaooda naaba soab la ning sẽn pa wẽgda n yɛd gilli naaba yẽ n na n yaoɛ jazaa al awfa yaoob la ninga sẽn pidi a pidame n tʋg n tãagɛ ãdem-biisã n pa mi pidb sẽn tekd to-to a na n pida woto buud pa na n yao tɩ yaa lokdɛ. Dɩl Wẽnna maneg tʋʋma dũni tɩ d tʋg n dɩka yaooda n pida laasra tɩ ad sã n yaa wẽngã ye tɩ n dɩka loko pa ma wo a sẽn pidi. Wẽnna zãagd ne wẽngã fãa gilli. D pʋʋsa Wẽnnaam bark, Wẽnnaam maana segl sõngo tɩ leb n paam taaba diizã yaa sũnna miskasẽng pʋga na n leb n sõs ne taaba d usul sũnna wã sõsga n welg toore d masala ninga d sẽn yalsã zuga n yaa imaamã sẽn yeele tɩ d na n kos mora liyaqra lana hadihi nusus ثم نواصل ونسأله له التوفيق. نعم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين. قال المؤلف رحمه الله: والجنة والنار مخلوقتان قد خلقتا، كما جاء عن رسول الله صلى الله عليه وسلم: دخلت الجنة فرأيت قصرا ورأيت الكوثر، واطلعت في الجنة فرأيت أكثر أهلها كذا، واطلعت في النار فرأيت كذا وكذا. فمن زعم أنهما لم تخلقا فهو مكذب بالقرآن وأحاديث رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا أحسبه يؤمن بالجنة والنار. نعم. Pipi nanda. Mor ning n yaa poorẽ wã n pʋʋsdẽ wã maanda ruku woto a ra wata karengã ka wãnkat wʋsgɔ la wa n ta kiuugã wã n ta pa wa ye Wẽnnaam sẽn zarba ne karga karg bãaga. Donc mam da tẽra a yella m yã wã mosã la m tẽeg ya a sẽn wa wa kɔ d sõmba naag n ninga la doose tɩ liimoongã ne taabã ya doosa la tõnd me pʋgẽ bãng taab laafɩ la wãnkat ninga wo karengã zĩig woto wã d yekda taab la d pa mi taabe fo me nina mengã pa tara kɩbare fo sẽn pa mi t'a wat karengẽ la f mi tɩ ya zãma n wa bal ka ye pa mi nebã yembr yembr kɔa rẽ ned sã n wa pa waa fo pa mi t'a pa wa kɔa n sek b na n taal f tɩ f pa tʋ kaaga ye bõe tɩ f pa kaaga or pourtant fo meng pa meename la sã n kot Wẽnnaam n kõt taaba baa tɩ d wa n pa yã taaba tɩ a legi Musa pʋɩ tẽngã mõra wa tõnd wa n be sʋʋdã wã la me yeela tɩ d pa mi taab la Wẽnd sãn sak la d baa d pa mi taaba Wẽnd mida sekame tɩ Wẽnnaam sẽn mida sekame kɔa rɩl tõnd me sãn ning taab doose Wẽnnaam sẽn mi tɩ d pʋsa peela ne taaba sekame doosa tatame Wẽnd na kõt fãa laafɩ Wẽnd na tɩpda ya woto tɩ d nin-kẽemã me n da zĩ ned ka wã mi tɩ wankata wogl hal wʋsgɔ tɩ b ket n nan pa wat d fãa la sẽn mi sababa yaa b sẽn da lʋɩ tɩ karga pʋg la kɔa bɩ yaa b sẽn da fãoog tɩ karga pʋg la la d kot Wẽnnaam n kõt taaba mumin ra wãag Wẽnnaam kosg bala sõgenega yaa yiibu wãnkat ninga fo tõe n yiisa f nug tarame n sõgeneg neda la yẽ pa tõe tɩ fo bas doose na ne doosa meng n tõnd dɩk yiib n fãa fo tõnd ninga f lislaam taag daooga la fo pa tar bũmb n kõte tɩ fo daooga reeg tɩ Wẽnnaam pirs yãmb ning t'a tʋ kõ fo daooga sẽn deega la Wẽnnaam yiis nina t'a tʋ kõ kɔ yãmb pa yã dɩ d ra maan yĩn kiir ne doose t'a yaa lislaam zab teoogo a leb n yaa bũmb ning me t'a mata nebã fãa gilli fo tõn pʋɩ arzɛk tɩ ta nebã la f sã n yiis daoog n gũbgi a mata nebã fãa gilli Wẽnna yaafdɔ Wẽnna basa dĩisã laafɩ Wẽnna paasd gilla barka fo rɩlli rũndã d alkawla ne taaba yaa arzẽna Wẽnna kẽesd arzẽne Wẽnd ra maan zube ne d sʋka Wẽnna tigmd fãa gilla yolsgã pʋga Wẽnna kẽesda tɩlgrã zak pʋga arzẽna Wẽnnaam soglga la wẽn zoatbã yĩnga Wẽnna lokd wẽn zoɛɛga a sogla la wẽn tũudbã yĩnga Wẽnna lokd wẽnd tũudo a sogla la wẽn yembdbã yĩnga Wẽnna lokd wẽn yembgo a sogla la nimbãan zoatbã yĩnga Wẽnna lokd nimbãan zoɛɛga a sogla la rogem tõkdb yĩnga Wẽnna lokd rogmã tõkre a sogla la yags waoogdb yĩnga Wẽnna lokd d yagsã waoogre a sogla la wub tɩ maneg rẽmb yĩnga Wẽnna lokd wubrã sẽn manegɛ a soglga la mabiisi sẽn yaa liimoong mabiir rẽmb yĩnga Wẽnna lokde liimoongã mabiiri d na n sɩnga la ne hadis a baaba zislem la a bedrem nabiyama alayhi salatu wassalam Usama bni Zaid radiallahu taala anhu n kõ kibar tɩ Wẽnd tẽn-tʋʋmã alayhi salatu wassalam yeela daara yembr yaa ala mushammirin liljanna woto yaa sahab sã la a gomd ne y sẽn zĩ tɩ m gomd ne wã sẽbg sʋk soab arzẽn yĩng beem bɩ woto la a yɛl ya sẽbg sʋk soaba arzẽna yĩnga beem bɩ atashmir moosã mi yeta zagl sẽbga kalle sẽbga kalla maana bɩ maana a kẽesa a taoog ne tʋʋmda kẽes taoog ne arzẽn yelle bɩ y sʋk bɩ nabiyama alayhi salatu wasalam fa inna aljannata la khatara laha bale arzẽna bilgr ka ne arzẽne t'a wẽnda woto a wẽnda woto ya yãmb na fasem sẽn geesd ne kaba ye sẽn wãnda kaba ye a nooma a barka a zu-nooga a segl sõnga a laafɩ wã pa tar sẽn bilgd ne la khatara laha a pa tar sũur sẽn tagsde n tõog n bãng hakɩɩk ye sogend beeme sẽbd beeme arzẽna yĩng bɩ. Hiya wa rabbi lkabati nurun yatala'la'u wa rayhanatun tahtazzu wa qasrun mashid wa nahrun mutarrab wa thamaratun nadija wa zawjatun hasna'un jamila wa hulalun kathira wa maqamin fi abadin fi darin salima wa fakihatin وخضرة وحقرة ونعمة في محلة عالية بهية. وتلا النبي عليه الصلاة والسلام يا ليا أي لم يا أرزنا موين الكعبة صبا أموين ni الكعبة صبا نربا وين الكعبة لا تون وين الكعبة صبا لأن الكعبة مخلوق. كعبة ويبنان ned pa wẽnd ne wẽnd bũn-naandgdɛ a wẽnda ne wẽnnaamã yembre. Nabiyaamã alayhi salatu wassalam a wẽena ne alkaaba wã soaba yaa sẽn na n wilg alkaaba me sẽn yaa zɩsgɔ a yaa yel zɩsgdɛ mumin lam sũur vũuda yʋʋmd la yʋʋmd fãa n data kaagrã la a gilgri bala yaa wẽnd roogo wẽnnaam n waooga a ziir bɛdmã pʋʋs fugrã pʋgẽ yel-sõmd fõn bãng n sõdɛ. Nabiyaamã alayhi salatu wassalam yetɩ hiya arzẽna dɛ wa rabbi lkaaba moẽn ne alkaaba soaba nurun yatala'la'u ya nuura la a gilli sãn pɩnd kẽm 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 a fãa yaa woto tõnd ka nuura a vẽnegda ye likẽ nuura yaa likẽ la b baooda arzẽna ka lik n be be ka wĩndg yell n be be la nuura wã wẽnnaam n naana ne nuura woto t'a yãgda arzẽn kõmb yĩnga wa rayhanatun tahtazu rayhana ye wo tõnd ka n boon tɩ sig-noya saag sẽn wat n na n ni tɩ tɩɩsã tobe n ning puudu la b ning biisi yẽ la rayhana tahtazu t'a vãada ne biisã yaa sẽn wiimd n yekd taaba tɩ arzẽn yaa woto arzẽna ada yaa kɩɩsɛ sẽn ninga vã-paala n naag ne puudu la a bi-kãs la a bi-bɩɩm n naag ne gʋʋsɛ n lengd n yekd taaba arzẽna yaa woto wa qasrun mashid etaas nak n ges tɩ pugl lʋɩ sẽn maneg n saas bʋla n kul yĩngri wã la arzẽna t'a yaa woto wa nahrun mutarrib la kosoogo wẽnnaam togsa alqur'ana pʋgã kosood nins n bɩ a pʋgẽ wã sẽm lengde tɩ pa yɩ ne ko-book ye sɩɩda a rãama a biismã a ko-zaalgã a fãa yaa kosore t'a zot poy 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 tɩ pa yɩ ne ko-book ye tõnd tuudame n tak koom arzẽn ko-sore pa zot ne sẽn tũud tak ye la a pa bond neda a pa sãẽgd n kẽ teedo. Ibn Qayyim yeele yaa tɩ pẽgr be ne naab la ninga sẽn tak arzẽna kosa kooma tɩ pa yɩ ne ko-bogdo la a yaa n kõka t'a pa zũisd n kẽ fotɛɛrãmb zota y na wã tẽngr woto. Nabiyaamã alayhi salatu wasalam yeel woto wa thamaratun nadija tɩɩsɛ a ne biisi n wom n gãgne n wome n gãgne gãgna maana yaa sẽn wom n tom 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 taaba n yaoog n bɩ põra a ka gʋʋga ka sẽn dɩ tɩ kala soaba wãnda n pid arzẽna pʋga wa zawjatun hasna'un jamila la paga n yaa pʋg-sõngo n yaa pʋg-neere wãnda yaa sɩngr dɛ d pa welsda baa yembrã nanda hadisa la d loogd ne mugd mugd woto nanda zawjatun paga n yaa fur paga hasna'un b sã n pʋd paga tɩ hasna jamila wa lebga wa paas kae hasna a sekam bala pagb sã n yeta yaa hasna a pa tar wɛɛng sẽn get n zãng ye jamila neer poe tɩ rap tũusd pagba arzẽn pagb pa tar sẽn yãmb baooda to ye ya dũni paga la a yẽ wã ning nin-kẽemã yãnde wa ges n bii t'a ges sãn saam bas a yet mam pa rata ye la a yik loog yẽ dũni ka dɛ laasrã yẽ ka be wa la aslan dĩinã yẽ pʋ-peelem ned sã n bool tɩ f wa gesa biiga fo me sã n ges tɩ pa ta f yam ra maan nin-sorgr ye yikdame n looge la f yaoog n tʋʋm neb tɩ kẽngẽ pa yikd bala n tãs nin-kẽemã bat n pa rate la a woto pa zʋgd wa ned n pa bur kĩndme kɔa neda waoogã fo. A rɩka foome ne tẽ-sõngmã baa t'a biigã wã n pa ta fo me yam bɩ f ges na kẽndr ninga kibara sẽn na n taa wa kɔa la ra vɩlg n sãam sũurã zĩig pʋgẽ ye. Wala fo me yeta la n bal tɩ na kulame la n wa kɔa, wala bal la m na n kulame la m tʋm ned t'a wa neda mosã la nin-kẽemã me kelld koɛɛga yẽ me sã n wa t'a bãng moor n gãnegda la a wa bool fo tɩ fo yik bal vugr bal yet ay n pa rata ye, woto pa burkinde non, fo na n sãama sũurã wʋsga la rẽ yaa dũni pagba arzẽna pʋʋg sãnga la wilg yẽ wã t'a bas yẽ la a baooda tɩ taoore pa saagde bale fo ka na n tags pag tara yella tɩ f sãn pa tar kɔa, fo pa na n tags tɩ pag tara neermã tɩ f sãn pa tare, fo pa na n tags tɩ pag tara dargɛ to tɩ fo sẽn yã pipi wo pa tare. Loog la bas ka beene yɛla hasnau jamila yaa pʋg neerɛ jamila. Tõnd ka pʋta pagb yʋ t'a jamila. Jamila yaa maana n be be kɔa yʋya rãmb yeelame tɩ sõor waooga yʋʋr sẽn pa yõsgd ne soaba yʋʋr tʋʋl n tokda ne soabde tɩ f dɩ koamba t'a jamila la d bɩ jamalat. Allahu musta'an. Wa hulalun kathira faas teed kõn bãng n sõdɛ la Wẽnnaam fa-birik n kõ arzẽn pagba ka dũni ka la b yi needɛ yaa arzẽna pʋgẽ beene faas teeda la b ningda pa yãmb dũni ka t'a bõe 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 pa tak n tõsã a pa sakd yɩ zegr arzẽna pʋgẽ dũni ka pa tar teoogo sẽn sakd b rɩk n wa maan baa yaa torsẽ arzẽna pʋgẽ bʋg la tõnd pa tar teoog ka sẽn tar valɛɛrɛ n tõnd dɩk n maan torsẽ arzẽna pʋgẽ n tʋg n dɩk n maan taab ne yẽesda arzẽna pʋgã ka be yaa zagda naam la dũni. Nabiyaamã alayhi salatu wasalam yetɩ dũni ka zɛ ka valɛɛre a pa peesde rũm vẽe-vẽe pɛgsrẽ meng dũni wã gilla rũm ning sẽn yɩkda wã pɛgsrɛ sã n ning bas-kille la Wẽnnaam sẽn yaal dũni wã me bas-kille rũm vẽe-vẽe pɛgsrẽ sã n tara lame n lob pa tar zɩslem tɩ sã n yaa n na n gom arzẽna wɛɛge. Nabiyaamã alayhi salatu wasalam yetɩ la mawdiu sawti ahadikum fi ljanna khayrun min addunya wa ma fiha. Yãmb yen kãmb b na n kõ sãbg tĩir arzẽna pʋga sãbg yẽla n pa yɩɩd metra wa metra yembr tãab la n dɩk n kõ ãdem-bi arzẽna pʋga a kɩdem la a valɛɛr la a sũ-noog yɩɩda dũni la sẽn bɩ a pʋgẽ nina pa fasem gom-kãngã maana ye ya wolo b na n yeel fo tɩ hectare yembre waga 2000 a sõob sẽn na n kõ fo bobo ne waoogdg sʋka hectare koabga ya woto maana kɔa a maana wa yo wol dẽmb dũni ka yaa neda be n kõ hectare yembr waga 2000 sʋka la b leb bobo ne waoogdg weoogã sʋk n kõ hectare nu yɛla a na n dɩkɛ na wa rɩka hectare yembrã wa ya woto buud ya valɛɛra rɩl metrã yembr arzẽna pʋga b sã n degla ne ãdem-biiga la dũni wã gilli deglg metrã ye arzẽna metrã ye la dũni wã gilli ãdem-biig pa tar nifr n vɩlgd n ges dũni wã wen yẽ pa yã ya arzẽne wã la a zot neb metrã yembrẽ wã neemã wã la albarka hulalun kathira fasteeda yaa kõn bãng n sõdɛ sẽn pid be pã arzẽn koambã yĩnga b pagba yĩnga wa maqam a leb n yaa zĩiga yaa zaka fi abadin sẽn yaa kontine sẽn pa tar sɛɛbo yã wã yaa nekr zĩiga ãdem-biig sẽn be neema woo neema fãa sã n dɩk tɩ sɛtame pa neema ye neema woo neema sẽn sɛtɛ a pa neema wã rẽn kɩ tɩ zoe-nelmã woto wa yaa a yaa neema la a satame a sã n wa sa ya ned ning sẽn tʋma a beoog yĩng n yãta neema wã la ka le tar neema wã ka le tar neema dɛ fo sã n yaa zoelle kell n yuub ne wẽn-kɩɩsgã n yuub ne n yuub ne n yuub a satam la a sẽn sa daarɛ pa gũus tɩ f kɩta pa sa ye neema bɛ rɩl neema wã yaa ãdem-biigã n na n tʋm tʋʋmd ning n pa satam zoelnelmã neema yaa na n yɩ sabab fo paam pãng n tʋma tʋʋm sõng ninga tɩ tʋʋmda pa satẽ wã la ka pa yẽ menga pa sabaabenda menga kɔa pa sabaabenda menga dɛ bala yẽ neemã sẽn yikdi a satame a tekdame la fo sã n tʋʋm sõngo t'a yɩ sabab fo paam pãng n tʋʋm neere tʋʋm neer kãngã n pa satɛ yẽ mosã la fo paamda neemã wã kɔa rɩkɩtame tɩ arzẽna yaa zĩiga ka sɛte abada abada wa fi darin salima yaa tɩlgr zaka zugã zabdame pʋgã zabdame pa li wã yõka lame. Sũusdame, gõeemã tara lame, yẽ pa arzẽna pʋgẽ. Salima, tɩlgr zĩiga, gõog pa kõsde, aksida ka beene, zugã zabdame ka beene, yɩɩr n be ka be dɛ, sũ-sãams ka be. Alhamdulillah الذي أذهب عنا الحزن، إن ربنا لغفور شكور. أرجان قام يتون بيغر بني صبا نابل نينا هنلوغ sũ-sãamsã basba e dũni wala sũ-sãamsã me kasga maam n yõsg la yẽ tɛka ya sũ-sãamsã nina la b wẽeda agsda wã yõsge pa yõka ye t'a kẽnd kilo piis zĩig sũurã yaa woto sɩng pãbr beene wẽebã zĩiga pa yaɩgdɛ kẽndame n zãag zãag tɩ sũurã yaa woto n wẽed n mosã rabeemã sẽn yaa wʋm wa dũni wala woto wɛ arzẽna pa sɩf ne wãnda ye wa fakihatin tɩ biisã ad yaa sẽn pa tõnd bãng n sõdɛ tõnd n be ka n sõtd rẽnd tɩ d wɛda la tõnd ne wakat ninga nimbri tɩ yilla yiwã mengã yelle sib, allahu mustaan, siba la wɛda la zẽng sẽn pa wẽndre wakat ninga rɩtame tɩ yiibã meng wa lebg problème bãmba nengẽ pa woto wɛ tɩ biis ning sẽn be be wã baa tɩ wɛd be be pa sẽn dɩt n maan wɩ-kɛɛngẽ gaafara baa tɩ sib be be pa sẽn dɩt n maan wɩ-kɛɛngẽ baa tɩ mang be be pa sẽn dɩt tɩ kaoogã pʋgã pa be wɛ t'a a kaoogã pʋga yaa pa arzẽna pʋgdɛ t'a kɩda pʋgẽ wã tõnd ka tɩ biis ning rɩtame tɩ kukulg yõk fo kukulga na n nee sẽn noomã bɩ pɛd pa boonda tɩ kukulga wat n gela pʋgẽ wã woto pa tõe n maan wɩ-kɛɛngã pa sẽn kʋyɛdɛ pa pʋ kukulg ne pʋ-kʋɩr pa yembre kʋɩga n pa nan de kʋɩg yaa zãn kudgẽ kʋɩg me yaa peendẽ wã dẽnda yẽ bale a ginde woto n kɩd woto n be peendẽ wã kukulga kʋɩga almuhim yẽ pa be arzẽna pʋgẽ wɛ yẽ yaa dũnika dũnika lere wakat ninga sãn dɩ siba betame t'a sig bãn laar n tisgi t'a sã n yɩk n tisg fa wat n sĩida taaba yẽ yaa dũnika pa arzẽna wã dɛ wa khudra yaa ges n pa yã a neerem tɛka la khudra wala wa dũnika khudra ne ka boondame tɩ gazon bɩ yaa bõe gazon b mi n maane fulɛɛr namba la moogã t'a kell n tong taab tɩ koomã fuusdã n yilimdẽ wã dũni rẽm pa tar n fabrik yell tɩ yaa neerẽ rɩlame tɩ yaa arzẽna wã b n sɩng n kõ kɩba yaa tɩ reng kõ la dũni rẽm sẽn maana yaa mamsga pa tõn yɩ fʋɩ arzẽna wɛɛngẽ khudra yaa sãn kell n ninga gazõ kẽeng n gilg t'a koomã fuusda wa hubra suru sũ-noogã yaa sũ-noog zĩiga kɩdem n pa yã tɛk zĩiga wa ni'ma neema ni'ma la na'ma na'ma yã sẽn yikdi la ni'ma yã sẽn kon tĩnd n pa sɛk yãmb pa ne wa na'matin kanu fiha fakihin fi surati ad-dukhan na'ma yã firaun ne zãma wala wẽnnaam sɩ foto wa na'matin tɩ b ra bɩ naam neemã pʋga la sã wa ne fatha wã na'ma wã yẽ neemã sẽn sɛtɛ firaun ne zãma wã kala ka bale t'a sayam tɩ lebg koom bõrb la ni'ma yẽ yaa sẽn pa sat la yẽ pa satdɛ yẽ yaa kontine arzẽna yaa ni'ma fi mahallatin aliya yaa zĩig sẽn zẽk daraja la valɛɛrɛ la soab meng zug naag n zẽk n naag ne zĩiga zẽkr zĩig la be bahiya kɩdeng zĩiga tɛgr zĩiga ãdem-biig sẽn na n tɛgɛ t'a tɛgra pa bũmb sẽn yiisa ne sẽn tar yam lebge a na n ges neerem t'a ges neeremã pa bũmb ning sẽn saasd neerem yam lebge yẽ la arzẽna koa bala dũni yaa woto ãdem-biig nud n dat n yã yella a sã n paam n yã la n tarad n lebd poorẽ wã pa fõesd koa kẽedem tɩ b rat n wẽka t'a yãoogã meng rat n wɩsge la a nidgd pãng bal n dat yaa yã fugrã a sẽn yã fugrã a pa le saka tɩ b ridg yẽnda beene yaa koa a sẽn yã fugrã woto wã bala tara tarb n lebd poor sekame arzẽne wã pa woto ye fo sẽn yã fugrã fo ges fugrã pʋgã neermã paasdame pa sakd vɩlgr ye wẽnd wat n ning fo yam wã neera to tɩ fo paam n vɩlg be ka ye pa wã neermã n woog kɔa pa neermã n woog yĩng la n vɩlgd ye wa hakada hadis kãngã tɛka yaa woto la tõnd rũndã sõsga menga ad yaa hadis ning sẽn pʋgda wã wẽnnaam sẽn yeel yaa naam hadisã pa sa ye qaalu sʋkr n sʋk hadisã sɩngre yeelame tɩ wãne. Hal antum mushammiruna liljanna, y sẽbda arzẽna yĩng bɩ? Sahab sẽn yeelame yaa: naam ya rasul Allah, nahnu lmushammiruna laha. N ye wẽn tɩ n tʋʋmã alayhi salatu wasalam, tõnd sẽbga kal yã wã yĩnga, tõnd yẽ d sẽbga kal yã wã yĩnga. Qala la nabiyaamã alayhi salatu wasalam yetɩ: qulu, yɛɛliya, insha Allah, tɩ Wẽnnaam sãn sa. Faqala alqawmu, la zãma wã yɛɛ ne yaa: insha Allah, Wẽnnaam sãn sakɛ, tõnd na sẽba yĩnga. D ra zĩnd dɛ taara yaa ka la ka bale pa n na n kaoos wɛ, ad yaa ka la ka bale la yella sẽn na n wa wa ãdem-biisã n tʋg n tar tɩ b vɩlga noorɛ tɩ b yetɩ a yẽ noorã la woto tɩ tʋg n pa arzẽna n yaa bugmã zu-beed ãdem-biisã b sɩngr la b baasg n pa yã la a yã. La Wẽnnaam yeela: faman zuhziha an innar wa udkhila aljannata faqad faz. Baa ned la b ra kolg ne bugmã noorẽ wã walma b kẽesa la bugmã pʋga n yɩbg n yiisa be n ter n vũnem n dɩk n tʋg n saglg arzẽn pʋga, a soab paam pʋɩɩr sẽn pa tõnd jees ne a soab paam pʋɩɩr meng meng dɛ. Hadis kãngã mosã, Ali bn Abi Talib radiallahu taala anhu a yeelame yaa a sʋka wẽn tʋʋma alayhi salatu wassalam, Wẽnnaam sẽn yeele: yawma nahsuru lmuttaqina ila arrahmani wafda. Wẽnnaam yeelame laasra yaa daare d na n tigmame wẽn zoatbã fãa gilli n tʋg Arrahman naaba tɩ b yaa zãma n watẽ. Ali bn Abi Talib yeel wẽn tɩ n tʋʋma alayhi salatu wassalam: tõnd yẽ sẽn mi zãma yaa wala neb n na n zomde wala bal bãmb nengã b sã yetɩ wafd wafdẽ yaa neb n naag n zom yʋgma la bõe tɩ b naag n wurgd n watẽ. La yẽ nabiyaamã alayhi salatu wassalam, laasra yaa zãma kãngã bõe la b na n zomb n wa, ya bõe la b na n zomb n wa? La nabiyaamã alayhi salatu wassalam yeel ya: walladhi nafsi biyadih, m wẽnnem yõora sẽn be naam la ning nogẽ wã, innahum, bãng tɩ arzẽn kõmba ka d welgemde yaa arzẽn kõmba, ida kharaju min quburihim, b sã n wa yik b yaadẽ wã, istaqbalu binuqin bidun, b na n yɛkba ne bʋraak namb sẽn yaa pɛɛla. Sã yetɩ bʋraakɛ a pa ta wed moog ye, la a yɩɩla bõnga yẽ la bʋraaka. La bʋraak kãensã bãmb yɩɩda wãnda fãa gilli b yaa pɛɛl faga, laha ajniha, bʋraak namba tara a pɛgsa, bʋraaka ye fãa a tara a pɛgsa, la a yɩɩda bõnga, la a pa ta wed moog ye, la pa arzẽn wã dɛ dũni ka b n sɩfd bʋraak namba ka arzẽna nengã wã yẽ yɩɩda wed mooga y na wa n wʋma na yakem la yembre a yaa bedre b tara pɛgsa, alayha rihalu dahab, n tara gaar namba, y mi gaar bɩ wed moog gaare, b tara gaar namba la yã wã gaara sãnem gaare, a gaara yaa sãnem yãmb pa yã arzẽn biiga sẽn na n zom zĩig ninga a gaara yaa sãnem, sirku ni'alihim nurun yatala'la, ges wed moog ne neooda a neood ra laoodga ya nuurã bal n yãgd kẽm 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 bʋraaka arzẽn yãmb tẽeda wed moos ka wit neooda arab tẽnsã bãmb wiidi wa b ningda neooda wo wiidi wa ka tẽngã pʋga wed moosã pa waooge la arab sã b nagda ne wʋsgɔ b rɩl ya kutu la baood n kaa naoorã tẽngrã fãa sã n pa rẽ sãn zot goudron zugu a naoorã sakame kɔa. Donc kut la b kaad tẽngrã sã n ka kuta tẽngrã baa sẽn zot to kuiga meng wat n sayame tɩ b yãkẽ la b ka kuiga to yãmba ne la bala tõnd ka n pa wat ne tẽngã pʋgẽ wʋsgã sãn pa rẽ sãn tiisa sãn zoe goudron zug wʋsgɔ tata a karga nemda meng kɔa. La bʋraag kãngã yẽ wida neooda neood ra loodsa a shirik shirak shirak yaa loaada neood ra loaadga yẽ yaa nuurã yãgd kẽm kẽm kẽm, kullu khutwa minha madda albasar, a na yagemda yembre ya nifr yaadem tɛka bʋraagã arzẽn biig n yik n zãmba wã a na yagemda yembrã sẽn na n deglg fãa ya nifr yaadem tɛka yɛla sẽn dat nee wã fayantahuna ila babi ljanna b na n kẽne ne boto na yakemda yembr fãa nifr yaadem tɛk n tʋg n tãag arzẽna dag noore be la b na n tʋg n yals neba la b n yals neb zĩig ninga yaa yambuu min asliha aynan mikame tɩ ya konu ne yiibẽ. La n be arzẽna tao tɩ b pa kẽ wãde ko-nina yiib n be be n dãmbd poy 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 nabaa maana ya woto nabaa ya kooma a maanda wo na n yika yĩngr lebg n sig tẽngr woto. Tõnd yetame tɩ sẽn bundi yãmba ne a yaa n bundi yikd poy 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 yolemd korab. Fa ida sharibu min ihdahuma harrat jarrat fi wujuhihim nadrata an-na'im yembre ya sẽn yũude b sã n tɛoogã n yũ la sẽn na n zolg b ne wama zug nuur sẽn yãgd kẽm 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 koomã yũud sabab yũ pʋgẽ tɩ yi yɩnga neda yembre tɩ yẽ pa na n sõ kaam ye yẽ na n dɩya kaamã pʋgẽ tɩ yi yɩng kɔa tɩ wo dakã biyo yaa baa pa sõ kaamã a yi la nengã yãgd bal wɛ yaa sẽn dɩ tɩ kẽ pʋgẽ wã yi yɩnga. Donc arzẽna yẽ dũni gal rẽ wã la rẽ koe ko-kãngã yaa woto fo fʋrgda tɩ kẽ pʋgẽ zĩig pʋgẽ wã fa jarra yani fa wa yaa gombila t'a wata ne bũmb wa tao-tao zĩig pʋgẽ a sẽn fʋrg koom tɩ kẽ pʋgẽ nengã sẽn teeme nengã teemame bala ka le be dũni ye a yĩme dũni rɛm yelle fʋrg fugrã yĩme dũni alhaal yelle nengã fãa zolgda ne noora. Wa ida tawadda'u min al-ukhra lam tash'as shu'uruhum abada kʋlga ye wa yaa sẽn yõkdɛ a sã n yãk yẽme koomã n yõkɛ poussière pa le tõog n kolg ãdem-biigã zug wakat kãngã yaa abada bada yaa a sẽn yõk yẽ sa fugrã saame yẽ sẽn yõk woto wã poussière kom saame tɩ madame la t'a pẽsdame la tɩ mobil soab n pɩʋgem la wotr soab n maanem la tɩ m lʋya woto la ka le be ko-kãngã sẽn yõkã poussière fãa pʋʋbe yẽ saame poussière pa le tat ãdem-biigã yaa yaa yẽ naam dũni ka neda ne naamã sẽn tato fo naamã sã n wa sek fo be zĩig tɩ poussière pa le tat fo menga fo pa wʋmd vʋɩɩmã noom yaa pa le vʋɩɩmd nanamsã pa le wʋmd vʋɩɩmã noom naab sẽn tõog wʋma vʋɩɩmã noom bilfu yaa b n tõog basa t'a me yi n kẽ weoogã sã n yaa roogã pʋgã bal t'a be be ne kaaro namba la a kilim namba a põogame a põogame a vʋɩɩmã meng pa le noomã ye weoogã lame kɔa yãmb pa yã mosã bɩ la arzẽna pʋgã pa woto dɛ yẽnda pipi nanda vʋɩɩmã maaname n yõgeneg tɩ arzẽn bii programa pʋgã poussière yãkã ne koomã yõk fug-kãngã tɩ m ninga la yura maanem la tɩ m na n wẽ n pusem la tɩ b wa maanem masaas bɩ b wẽn tẽg n yãk la yẽ yaa nan pa yũ fʋrg koomã ye wã a sẽn fʋrg ko-kãngã wã saame television namba wʋsga dũni rẽmba pa yit wɛ ka la na n yɩ tɩ ba wa ned tɩ b wa bilb ne sã n tẽg la b maan fãa t'a yaa wa yĩn sɩng goama nimbãanego ade biis n nagsda mengã pa tẽed arzẽna ka fãa da arzẽn wã n fʋrg n fugri wã fãa saame pa yet ãdem-biigrã nagsa meng dũni la yaa d kos wẽnnaam n paam arzẽna nagmã zĩ yaabe sẽn fʋrg wãndame poussière programme yãkame pa le tat ãdem-biigã poussière yẽ yãmb wʋm n gom n fut pɛgsa goama yãmb na wʋmame n gom n fut pɛgsa goam la pa fut pɛgsã zĩigo a yã wãnda ka be beene qaala fayadribuna alhalqa liyaftahahu a wakat kãngã me yẽ mensã bãmb ka le sõmb n yɩ n ka lebd f na n pa kẽ arzẽna pʋgẽ la ko-kãngã fʋrgrã poore la a yõkra poore bãmb me gesame tɩ b be vʋɩg ninga yaa fɛɛbr ne bãmba b daraja wa yɩɩda ka tɩ b kolg n na n kogs noorã halqa halqa wa bõe noorã sã põe wã sẽn gãt n taka yẽ la b kolg n kogse kolg n kogsa lame falaw samia tanin alhalqa ya Ali Ali ibn Abi Talib fo sã n da wʋm n dãamd ning b sẽn kogsd ne wã rãamda tɛk meng la sẽn yaa sũ-noogã noorã kogsga arzẽna dag noor kogsg pa reeg wa a kogsga yen-yen wã woto aslan wala b na n wa kõ ned sore tɩ b kõ fo sore tɩ fo tara droit tɩ sʋkr kaba ye baa faa kaba ye tɩ f tog n kɔk ka rok roogã n neka fo la b kõ rẽnda yaa dũni naam pa dũni fãa ye Burkina naama tɩ fo kõ fo sore t'a yaa liberté fãa sɛb manesame n yaa f zĩigi tog n kogsa rok roogã n neka pa kũmsa kɩdengã yĩnga ba bãngd roogã zĩig meng sũ-noogã yĩng kɔa bɩ b sã n wa yetɩ fo n yaa n kogsd arzẽna dag noorɛ pa yel bil dɛ yaa yel bedre wẽnna kɩ tɩ d kogsa daara yembre bee tɩ bãmba kogsa la woto la b n kogsa wa yaa fa yablugu kullu xuura anna zawjaha qad aqbal sẽn kogs noorã woto wã hoor n ayen kogsa yaa sẽn la sẽm n zĩig woto. Kibara tat bãmb ned fãa ninga zugẽ tɩ m sɩd n kolg waam, m sɩda waa noorẽ wã mosã me tɩ m ba sɩda, m ba sɩd la m likame, b safara saame, sora woglmã saame, poussière bõema yaamsã sɛɛme, bãmb la sẽn kogsd noorã fatastakhifuha alajala pa na n tõog yikde a yẽgma la a rat n yik tao-tao yĩngã na lebg n lʋya hurun ayn pʋka. Yẽ sẽn wʋm t'a fur sɩd waame wã, a yẽg vir-vir me n yika na n lebg n lʋya, pa tõe n yik menge. Nina sẽn mim t'a zaka noor tɩ pagã ra pa paam n yɛka wã ra yẽg zabr tõe tɩ ya kɩdeng yĩng t'a lebg n loe, pa paam n yeka daa ning pagã sẽn mim pa tõog n wudg wã yek b zaka noorã ra yẽg zabre tõe tɩ fo waanga la a sũur yɩ noog t'a yik n lebg n loe n tʋm biiga t'a wudg n yek fo hali bãmba wa yẽgba a kɩtame t'a pa tõog n loog ye. Fatab'as qiyamaha liyaftaha lahu lbab t'a yɛɛla tʋʋm-biiga wudg n pak noorã a menga pa tõog n yike yẽgba keglmã kɩtame t'a lebg n loe n yeel tʋʋm-biiga t'a wudg n pak noorã tʋʋm-biiga yaa ãna. Falawla anna Allaha عرفه نفسه لخر ساجدا مما يرى من النور والبهاء. Tʋʋm-biiga sẽn wudg n na n tʋg n pak noorã sãn pa Wẽnnaam sẽn wĩndga meng mumin namba arzẽn bii naan n loe n maan n tʋʋm-biiga sujuud n sãm tɩ ya Wẽnde la Wẽnnaam wĩndga meng mumin namba tɩ b me sã n paam dẽ a nuurã wã la a yẽgba la a kem-kem wã mumin ra rat n loe n maan la sujuud n sãm tɩ ya Wẽnd la rẽ mik ya yẽ pagã tʋʋm-biiga yaa pagã n be zakã wã tʋʋm-biiga simple pa bũmba ye a sãn be be wã ya yẽ rata koom bala, yẽ rata rɩɩbɔ, yẽ rata woto la a sẽn dat n maan n sujuuda la a bãnga Wẽnde la a leb n mi Wẽnde bad mumin nambã na n yãa Wẽnd tao tɩ b pa kẽ arzẽna pʋgẽ, b na n yãa Wẽnde tao tɩ b pa kẽ Wẽnnaam sẽn na yauma yuksafu an saqi wa yud'auna ila sujudi fala yastati'un be yaa na ya mawqifẽ wã Wẽnnaam na n lika mumin nambã yã tɩ Wẽnde tɩ b wa maan sujud mumin nambã fãa na maana sujud la munafiqsã Wẽnd na n maaname t'a poorã yugla n kẽng karga fãa ya kõbra yembr tɩ soab ka ba ye pa tõog n gõbe sã n yetã na maan sujuudu zãmbɛɛn la a lota munafiqsã la rẽnde la mumin namba b na maana sujuud b na n bãnga Wẽnd rẽn kɩt ka ye sã n paamdẽ a naan n maan sujuud n kõ tʋʋm-biiga fayaqul la tʋʋm-biiga na n gomne mam pa sujuud soaba n pa baa ye ana qayimuka alladi wukilta bi amrik am yaa f tʋʋm-biiga b rogla maam tɩ f ra rat yell ka tɩ m pa wa ne wã la mam tʋʋm bala fo ra tar tʋlsem ka tɩ mam pa wa ne ya wa bal la m tʋʋma fayatba'uhu t'a loe taoorɛ tɩ arzẽn bii pʋgd mosã bad sãan sã n ta zĩig yaa rata reegre rata reegre me n basa tɩ bao fo me zaka n kẽ yã wã n be taoor t'a pʋgda fayaqafu atharahu yã wã me rɩkda tʋʋm-biiga vũud bala n pʋgda kãara fayati zawjata a sã n ta n lika a fura pagẽ wã fayastakhifuha alajala pa na n le tõog n yike sũ-noogã la kɩdenga pagã na yikame n lebg n loe yikrã n yãgdame n dat n yik tao-tao sũ-noog sãn loog ãdem-biiga a pãng saame sũ-noogã a sã n looge arzẽn pʋgsa meng la pãngã woogde la wã pa pãng woogre yaa sẽn na n wĩngi neda menga sẽn be be n tar tʋlsem ne a sɩda menga ya tʋlsmã meng n be ne woto fatakhruju min alkhayma wakat kãngã wẽmba sãn d yeelame yaa bõn-yĩnga tɩ Wẽnnaam pa bas tɩ arzẽn pɔkã a yi n yɛka sɩda noorẽ wã arzẽna zag noorã yalmã wʋsgo mora ka la a na n wa yel tɩ pagã ra be yɩ nebã gɛta la pagã ra be yɩnga mosã ne zẽng n yãala rẽ yĩng la a sẽn paa roogẽ wã sɩ koalda be ned pa yãa koe hurun maqsuratun fi lkhiyam Wẽnnaam yeele woto yaa hurun ayn pʋgse tɩ b nin be yɩɩng wara tɩ pa wala wo zãng nin be yɩɩngã koe yaa nin sẽn yaa pɛɛl waga yẽ la hʋʋra meng maana maqsuratun koɛɛgame. B yaa sẽn koeege في الخيام b tãnt nambã pʋga pa yit yɩng tɩ pemsem wee ne zẽng pa yã bɛɛbẽ n kollda sɩda. فتخرج من الخيمة sɩda sẽn ta noor wã mosã la n na n fʋrg n yi. فتعانقه pipi ana embrasser la yẽ la معانقة. معانقة, معانقة yaa sã n yaa paga moẽ bas n sɩfd koe sã n yaa paga ya ra wẽn na n yaaga nus n yiiba tɩ paga kẽ pʋgẽ t'a yaoog n mobg woto yẽ la معانقة wa yãmb pa ne yẽ la معانقة fa dɩl pagã yẽ n na n maan rao معانقة kɔ mõrã yembr n tika a yet yaa zʋgdɔ baa dũni wɛɛngẽ pag sã n zĩnd tɩ m sɩd pa maan معانقة yĩnga n pa na n maana ye fo n bõne bal yaa foole tʋʋm kãngã soaba fo n yikd ne kɔa aslan wala rao tõn yita tʋʋme t'a get n tɩ yẽ tʋʋlg soaba yẽ yũngu yẽ bõe t'a pa rat n kolg fo kɔa a zota yãnde fo n forosd n tʋg n gãma ne a yũngã la a tʋʋlga la a fãa n kolg f menga t'a bãng tɩ wa adem tar zakẽ. فتعانقه وتقول kelg arzɛn pʋgsa goama dũnika fãa yaa pag n pa mi goam beoog arzɛn pʋgsa bɩ arzɛn pʋgẽ sabd ne pagb nins n be dũnika n sɩbgd arzɛn koamba wa. Nabiyaamã عليه الصلاة والسلام yeelame والحديث في صحيح البخاري pag pa be n dũnika n na n namsa sɩd sẽn yaa arzɛn biiga rɩlame t'a pagba sẽn be arzɛnã pʋgẽ gomd n yet hey Zubeer soaba ra namas ra wa ye fo pa rat me tõnd miim tɩ yaag rẽnde yaa bilf bale t'a wakati tõnd rɩk bɛɛl bɛɛla la d neemã koɛɛg n kõ rẽn t'a yeta ra wa yaa أنت حبي وأنا حبك fo yaa mam nonga mam yaa fo nonga tõnd dũnika pagba yeta mam nonga fo la basɛ fo nonga maam bi woto pa sokr n maneg wa yetame yaa mam nonga fo me nonga maam fo yeel woto ra baa tɩ ra wa ye fo yaa soka t'a yeel tɩ m pa nonga fo na maan fo fo wa ne zu-loɛɛgame mam nonga fo me nonga maam reng n kõ kɩba kãnga arzɛn koam yel arzɛn biigã n ta n kẽ wã la yetɩ fo la tõnd nonga tõnd me la fo nonga woto la b yɛs pipi yãmb pa ne yã wala عبارة صحيحة pag sẽn yɛta sɩda mam nonga fo me nonga maam la f ra soka tɩ fo nonga maam bii yaa sokrɛ t'a lekrã sã n wa sõma sũ-noogɔ la a sãn kedg bilfu ya yel wẽnd bala baa yaoola lekr menga fõn sok pag sãn soka sɩda fo nonga maam bi a yẽn dɩk ba ya seconde nuu yaoog n lekr bga yel wẽnde fo nonga maam bi ye yi ta na nu t'a yaoog yet n ye ya yel wẽnd wa la fo yɛɛla bale mam nonga fo me nonga maam وهكذا. نعم أيلم يا وأنا الراضية فلا أسخط أبدا mam la fo furu paga yaa furu paga la ning b sẽn yet tɩ yard naaba yard soaba yard paga sẽn pa gẽed laylay ad n biisã vɩɩmã pʋgã rat pag n pa gẽed dɛ fo me pag sã n gẽ la vɩɩmã n lebg yiibu arzɛn pɔka pa gẽed wa yẽ la paga pa gẽed abada bada. وأنا الناعمة maam la gãm bʋgsg tʋm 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 lom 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 soaba فلا أبؤس أبدا yã neng tɩ gãoog sɩfa pa lekd n kõ maam abadan yaa gãng sẽn yaa bʋgsgo ناعمة ناعمة yaa gãng sẽn bʋkɛ tɩ yĩng kõmenega lebg n gãand n naag gãnga yẽ la be tɩ ناعمة sɩfa n na bãngdɛ arzẽn pɔk yɛɛla a pa ne sã ne sẽn dɛg bʋg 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 lom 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 kõn tol n gãoog baa daar ye baa daar baa ye tɩ t'a yam tɩ dĩir dĩirã maana pʋbd pʋbd la tɩ yugl pʋbam la tɩ sã ne lʋgrã n besg la ka yẽnda la wãnda ye a sẽn yaa lom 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 woto wã yaa woto bal daar fãa arzẽn pɔka. وأنا الخالدة فلا أذعن أبدا tɩ m yĩm pa mik n pag pa maam m yaa rũm pʋda zĩiga yen soaba pa tar daar tɩ f na n wa tɩ f pa mikem bad arzẽn koam gilmdame arzẽn koamba tuurdame la a lebgame wa pa mika paga tɩ yẽ me yɩ raaga mikda la beene t'a looga a looga bu-zãan koosgo pa arzẽna pʋgẽ tɩ b lond koosgo yẽ pa arzẽna pʋgdɛ dũnika pa pẽga wo arzẽn pʋga dũnika rao sẽn yi raag ne kom la a ko-yugd tɩ t'a sa paga looga bu-zãan koosgo a sʋʋra pa noom wa yẽ n togd n sɩf arzẽna pʋgẽ bɩ abadan أنا الخالدة. Maam la pag sẽn yaa rũum zĩiga yen soaba, fala azanu abada, n pa yikd la ye n bɛɛm zĩigẽ. Fayadkhulu baytan jaat nakira litazim. Arzẽnd bɩ yaoog na n paam sor n kulum sẽn kẽ nan pa kẽ wã. Yaa sãn yek yɩnga ãmb rẽns la yaa sẽn gomda gom ka yẽ fãa t'a na n foog n gomda. Fo sãn dat ba ya 1 million sɩdẽ t'a pa tare, a sãn wa ne y sũurã sẽn pa nooma wudg n kãaga n kẽ t'a nugd n dat n yiba tɩ faooga yaa nugd n dat n yi zu-loees sẽn yĩng wa t'a nugd n dat n yiba le fẽe soay sa la sẽn wilg fo n soglg n yĩnga bala, fo n soglg n yĩnga baa f yet maam n dɩk pʋ-peelem ne Wẽnde tɩ m na wug f koamba tɩ b yɩ beoog koamba baa ya woto bala neda sũurã n sã baa yaa rogd n da maan kaalem yaa tɩ la y talla la a yaoog wã yãbẽ wã yelle a laadam la a yaoog wã yãbẽ. Bala Wẽnnaam maanam ãdem-biig woto wã, Wẽnnaam maanam t'a tõe n yãb la a yãbe zĩig pʋgẽ ned laadam la a yãb kɔa. Wẽnnaam meng maana la woto ned n sũur ne n sãam to ned n be bal n tõe t'a yãbe, ned n be bal n tõe t'a la ne sũurã n sãam to yo ned me sũur n noom to ned n be n tõe t'a yãbe gomd n be bale sũurã ne n noom to bɩ a yãb kɔa. Wa hakada gom bi-bɛda tɩ f soog ned vɩɩm la ya gom bi-bɛd ning sẽn bʋgsã b na n kẽem mosã beitan zaka la beitan wa jaat huna nakiratan litazim zak bedre sẽn yaa zɩsgɔ kelga min asasihi ila saqfihi 100,000 zira n sɩngd ne a yẽbrã n tʋg n tãaga plafond wã yaa kãn tɩɩge tus koabga n sɩngd ne a yẽbrã woto n tʋg n tãaga plafond wã yaa kãn tɩɩg tus koabga la wã fãa pa hulululul n kẽng woto dɛ sã n yaa woto ka neere, sã n yaa woto n ka neere. Mabniyun ala jandali lu'lu'i wal yaqut la yẽbrã jandal yaa kug kẽeng ne wõ tãngã yaa tãn kẽeng woto la b rɩk n na n yẽbg ne la tãngã fãa gill kɛpɩ yaa lu'lu la yaqut lu'lu'a ne yaqutã b yeelame t'a sã n deglg zĩiga ned pa tõe n yã sãnem we fo n pa gɛsa lu'lu ne yaqut sã n deglg zĩiga bala b yeelame t'a a dũni rẽ wã menga, a dũni rẽ wã menga b yiisda la koom wã b sã n yiisa woto fo sãn dat n gɛsa ne f nina n kaoosa nina loogdo f dũni rẽ wã koe fo sãn dat n a loogda ne wo saag n na mi yãb n libg nina to-to wã a loogda ne nin ne vugr woto a neermã la a zollmã sẽn yãgd to-to wã a loogda ne nifrã nedem kɔa rẽ yaa dũni rẽ wã koe dũni yɛl fãa yaa bɛgdo laasra rẽ wã pa wẽnd rẽ yaa yẽ buud kõn bãng n sɩfɛ la b rɩk n na n yẽbg ne roogã fondation taraiqa humrin wa taraiqa khudrin wa taraiqa sufrin b leb n nagsa lame, b leb n nagsa lame n pentiira a ne kulɛɛr namba miuugu kẽega zonne n nagsa étage n kell n monems ne n dʋ tɩ pentiir sẽn nags fãa gill kɛtɩ getame n wʋm noogɔ fo n pa wʋmd noog ne y toog buud ned fãa tara a toor n wʋm noogɔ t'a yaa sẽn kẽngd woto bala fayati larika faida alayha sarir ala sariri 70 firas wankat kãngã la a sẽn nan ne zu-kʋka sẽn sigd yɔllllllllllll zu-kʋka sẽn sigda ne la a sẽn ne galga sẽn wudgd yɔllllllllll galga sẽn wudg woto la a sẽn ne pĩig sẽn palga zugu palalalalala pĩig wãna 70 firasa pĩig 70 n be gadga yembrã zugu firas tõnd n boond tɩ pĩigri ka sẽn wogd ka ne lamda tɩ gãan tɩ võk poorã dɛ. Wẽnnaam yeelame batainuha min istabraqin wa jana aljannatayn dan Wẽnnaam pa sɩf arzẽna pĩyã nin-sõngã ye yaa nin-yooka la a yet yaa istabraka sẽn yaa harɩɩrã n wʋg tɩ yaa nuga yẽnda la nin-yooka ãmma nin-sõngã sã n pa f kẽe be Wẽnd yeta kõn togs f rẽ nin-sõngã arzẽna pʋgã la f kẽedẽ yã nin-yooka tõnd me yeta yaa lebende n bɩ tẽngrã yaa yooka sẽn degend tẽngã. Yẽnda la Wẽnnaam yɛta yaa harɩɩr sẽn wʋg nuga dũni rẽmb n gilmd n pa tõnd paama soaba. Yẽ la ne yõog kɔkɔ sãn maan ne n sõngã, Wẽnna kẽesd tɩ tog n yã. Wẽnna kɩ tɩ d sã n yã bɩ d bool taab n kõ kibare. Ya bãmb buud bãmb 60 n palg gãdgã zugu. Alayha sab'una zawja, pagb 60 n be gãdg yembrã zugu. Sã n dũni ka tõnd nengẽ yaa wẽnga. Ad n biiga yembr sã n kolg tɩ be pagb 60 n ga n kolld fo, a vɩɩmã meng sãama, a pa me n nan tʋ maaneg tãmba a lebg n zoe yẽ la laafɩ neeba togd n kiebe pa arzẽna pʋgdɛ. Bãmb 60 meng la a pa sɛka wã, a pa yet nina menga a yɛɛ zakẽ wã. D wat n wat hadis nem wad wã ya sɩngre tõnd pa loogdɛ. A be tɩ lalga yembr n be be woto, lalga koom n tosd lalga sɛɛga tɩ pagb bũnda, koom n tosde tɩ pagb bũnda. Fo kolgd n gesem pagã sãn ta fo yam, fo võog n looga, fo n võog n looga pagã to ye bũnd be pa loog tɩ pa zaalemde bũnda woto. La Wẽnnaam maanam tɩ yaa wʋm noog ninga tɩ pʋg-kãensã a kẽed n taar vugri sã ya dũni gɛɛla noomã kɔta a soabã yĩng wã yʋʋm 60, kẽed n ta vugrã pʋga t'a kẽnd yʋʋm 60 tɩ ya wa ket n bɩ a zugu. Dũni kaane ya minita wãna bɩ segond namba wãn bala absalam log t'a yẽmba wilg tɩ paga wʋm noogã n kaoosd ne kẽed n taara y gaafare tɩ kẽed n taar sore e log t'a yẽmba goam pa bãmb dẽ bɩ kẽed n taar sore rao nengẽ yẽ kada ka bala pa tol n wʋm kibare pag n são tɩ wala kẽed n taar sã n sa a tõnd gãand wo minita wãn n ket n wʋmde tagmas pʋa. Dũni rẽ wala rẽ ya bɛgdã na rẽ beelame tɩ dũni fãa ya kadir ya sẽn gẽdg ne sẽn bala tʋʋmda noomã la wã a saaba la wã la arzẽnã pʋga a rãmb vugrã dũni gɛɛla yʋʋm 60 tɩ noomã kõt n yĩng wẽnnaam lokd arzẽnã. Ala kulli zawja sab'una hulla yura mukha saqiha min batin alhulay, pag fãa gill kɛpɩ tara nag teel tus 60, nag teel tus 60, nag teedã sẽn ning fãa gilli fo getame ne karg sɩɩlmã a nag teoogã zugu. B yɛta nag teoogã tɩ karg sɩɩlmã na n yãame wã pa yetɩ fo na n tʋg n bɛɛla a teedã fãa yaoog n yãde yaa nag teedẽ wã la fo na n ges n ket ne sɩɩlmã sẽn zoe. Yĩndaar d rɩka a bilgrã ka kɔ n wilgi tɩ sã n ya dũni la bɛd b sã yet ned sɩɩlem la n tʋʋndã b getame tɩ woo bõe yoo zãnga yoo bãag wa la tõnd rɩka bilgrã ka ne bõe wo tʋʋlgã sẽn na mi wa neb nins sẽn yaa b zẽesã. Yãmb yãtame tɩ tʋʋlgã mi n fʋka a yĩnga yãmb sãn get n bɩ yãmb ne zĩ-soaya woto la yãmb n geta yaa neer wa yãmb geta zĩ-sorã ne n maan tɩ fʋka yĩnga woto tɩ yaa neere t'a menga ned a yembre tɩ yẽ kolda wakat tõnd n gom ka diisa ka yĩndaare looga la ned a yembre tɩ yẽ kolda wakat kãngã yõkd foto ges nebã me alahaal yẽ kolda wa bala wakat kãngã yẽ sãn fʋ yõk foto yo wa araabã. Almuhim wilgame tɩ arzẽn koamba n yaa pagba b yetɩ b na n nee sɩɩlmã yaa mengã sẽn yɩlg yaa prop a vɩtr lama a mengã yaa wo vɩtr bal n kẽnda yaa fo me kolge baa f rat n sãas f tɛɛnga kolgd n lɩka yẽ karem wã bal n sãas la b looga wẽnna lokd arzẽna. Qaal yaqdi jima'uhunna miqdari layla, pagb 60 fãa nina wat n sʋkam na maana wẽn to-to yẽ dũni wã wa kẽng be yʋ yẽng fãa t'a mengã rɩka alkadr bal n sɛrb fãa la a yuubde. Fo sẽn kẽngame noomã na n wa ya 60 noom pa na n wa tɩ ya yembr noom a na n waa woto. D na n pa sɩnga pagba goama aslan hadis nambã meng goma kẽed n taara goama arzẽn pagba kẽed n taara n na n yɩ to-to la y gaafare mani wã sẽn na n yɩ to-to hadis nambã goama fãa goama arzẽn pagba goama bima'ana baa nere fãa fiiha ma la aynun ra'at wala udhnun sami'at wala khatara ala qalbi bashar na nere sũur sẽn pa tags yell beebe nifr sẽn pa yã yell beebe tʋbr sẽn pa wʋm lay fãa bɩ beene. Wẽnna lokd arzẽna tajri tahtahum l anhar wãnkat saame hadisa y ket bilfu b yet yaa ko-sooda mosã b sãn ta n kẽ arzẽna b wã yaa roogã sẽn na n sogend to-to neda sãamd la n deegda sã n da reegra bal kɔa b sãn deeg fo me sã n tɩ f yã paga yã fãa bõe la f rata ko moosem yet sãan bũmb la ko sãan bũmb la ko yel solemde awal akl ashab aljanna kabid hut yãmb mi yã mi welga zĩnfu y mi yã sãoor bɩ zĩnf ne sãoorɛ ãn mi yã zĩnf sãoorɛ zĩnf ne sãoorɛ yẽ la arzẽn kɔm pipi rɩɩbo zĩnf sãoorɛ zĩnf sãoorɛ la arzẽn kɔm pipi rɩɩbo la ka b n nan ta wa yaa nabiyama alayhi salatu wasalam yet yaa moga yelle ko-zaalga sẽn wudgd say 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 ka wẽnd dũni ko gayra asirin safin laysa fihi kadr tõnd koom sẽn zote tẽngrã wa tɩ yaa biisr la wa tɩ yaa tãnd la wa tɩ yaa woto woto yẽ pa arzẽna koom ye arzẽna koom bɩ pa saagde yẽ yaa yolemde sɩɩd koom bɛɛbe pa yɩ sĩis pʋgẽ ye sɩɩd ning n be be wã. قال وأنهار من عسل مصفى لم يخرج من بطون النحل. يا سيد هن يلغ برب لكي يسيف قوي بل كان وين دوني رندي. وأنهار من خمر لذة للشاربين لم تعصرها الرجال بأقدامها. يا رام انزلق دبقم بين لا يا رام هي نوق زود ne yudba karab sẽn wẽk rãam ninga la wãnda ye dũni ka ra wẽkdmã bɩ yũud zarba tɩ rot f reem nam zags n pa mi ka yẽnda la wã de yẽ dũni zarb la rẽnde wã yaa laasrɛ wa anhaaru min labanin lam yatagayyar ta'muh wa lam yakhruj min butuni lmashiya la biisem kosoodo zolgda a étage kãngã tẽngre koto biisem la ninga ka pul koom wa tõnd ka sĩnmiisã wẽnna maaned yaafa dɩk biismã bilsr bala moora yaa sĩnmiig n be ka yaoole biisem litr pʋʋs-sʋka koom litr pa bedg taaba yã wã pa woto dɛ la nebã me mii tĩiri nebã sã n bãng tĩir la b raade problɛm ka be kɔ sĩnmiigã sã n pul biismã koom la a kõ nebã pʋ-peelem tɩ biismã pulame n kaoosdẽ wakat kãngã problɛm ka be tĩirã pʋgẽ la ãmbã pula koom n kaoosdẽ tɩ yaa biis naare pa pul baa faa yo nebã raada tɩ yaa biism n pa pula wẽnd sʋkd fa laasre dĩinã gomdame n kẽed taab bala wã la arzẽnrẽ wã yaa biism ka pul ye biism meng la rẽgd sẽn pa naagd tɩ pa bãng la yẽ yaa koy la pa biism sẽn yis rũng biisrẽ yaa arzẽn biism la woto. نبينا عليه الصلاة والسلام فإذا اشتهوا الطعام جاءتهم طير بيض ترفع أجنحتها فيأكلون من جنوبها من أي ألوان شاءوا ثم تطير فتذهب. قوم يوم بوي كل أبسان وتلهريب لما يملؤني ليوم بد بيل فقط إن يكدن تورد بامينغا أقول توم بي سبب بابا بابا بنم سيرينو a sẽn tar tʋlsem nee wã liuudã sẽeda a menga nemda sẽn dat kalite ning n lʋɩ bel n kẽengã taoorɛ t'a kɩremsã yaa sẽn gũbg ne noom kõn bãng n sõdɛ noom me pa togsda to noom gera noom pa yẽ be bãkẽ wã bãkã noom pa yẽ be lʋgrẽ wã lʋgrã noom pa yẽ be yuglẽ wã t'a bɛsda n gilgd woto n wõbd n gilgde a sã n wõb n yet yam la yoogã kolga weoogo la libl n kõbd sẽn lebgd n ninga t'a lebg liuud yik n loola a basa liuud n kõbd lebgd wã tʋbɔ t'a lebg n yɩka beoogo salamu aleykum wẽnna lokd arzẽn maa salama yaqulu la maa salama naam wa fiha thimarun mutadalliya arzẽna tɩ biisã pa sẽn nakd n fãse yaa sãn n pʋg taaba pʋg-pʋga taaba wa ida ishtahaw inshagabat alghusnu ilayhim fayakuluna min ayi thimari ishtahu. In shaa qaiman wa in shaa muttakia. Arzẽna tɩ biisi bãmb me pʋg-pʋga taaba tɩ ãdem-biigã sã n data t'a yals yĩngr yãk, a sã n leb n kɩlame tɩ tibila rõnega meng vãnananana n kolga pa ronegd n yãk wa. Rẽ poorẽ la nabiyaamã alayhi salatu wasalam yaa n karem yeel tɩ y sã n dat bɩ karem Wẽnnaam yeele: wa jana aljannatayni daar. Arzẽn namba fãa gill ka bɩ tɩ biisã yaa sãn pẽneg ne arzẽn koamba pa yikd n yãke. Fo sã n yaa sã yĩngri pa sɩndgde, fo n yas to-to wã yãkda woto, fo sã n zõonde yãkda woto, fo sã n zĩndi yãkda woto, fo sã n kɩllɛ yãkda woto. Tɩ bila meng n maan sikda wɩɩrga n boogd fo leenda f noorẽ wã woto. Arzẽna tɩ biisã yaa woto, a neemã wã yaa woto. Nabiyaamã alayhi salatu wasalam yetɩ: wa bayna aydihim khadamun kaannahunna lu'lu'un. Tʋʋm kõmba nu goabg la rɩtgɔ. Hadis zem sẽn wa ned a yembr fãa tara tʋʋm kobgã, tʋʋm kõmb n ta bãmb tus kobga fo f yembra ãdem-biis zaka fo ne pagba la pa noom wɛ. Tʋʋm kõmba kelga goabg la rɩtgɔ t'a yẽ tʋʋm kõmba bõe la a rat ned mengã yaa zaka nagsg kɔa, yaa zaka nagsgɔ. B na n wa goma liuuli yelle, liuuli sẽn na n be zaka pʋgẽ yẽgd woto bale tɩ liuula yembr fãa zãad kulɛɛr namba sẽn ta bãmb tus kobga zaka nags teedo wa hakada la d pa tar rẽnda zĩig ye. Hadis kãngã yaa hadis zɩsgɔ, a bɩ Sunanul Bayhaqi wa pʋga, a leb n bɩ fi sifat aljanna libn Abi Dunya wa sifat aljanna libn Abi Nu'im, wa akhrajahu Ibn Hajar fi almatalib alaliya wa sahahahu rahimahullahu ta'ala. Ya hadis manage, ya hadis tar baraka n kõt tõndo arzẽna d sɩngr me mora yembr n wall gafo Ibn Abi Dunya a walla gafo a sɩnga ne hadis kãngã yẽ kɩ tɩ tõnd me sɩng ne. Wẽnna lokd arzẽna, Wẽnna zãagd ne bugmã, Wẽnna yaafd zũnub rãmba. Rɩlli a goamã keta taoor n watẽ la d na n wẽoog lame la yɩla ra rɩkd wakat woko tɩ d wa paam n contine d kafa. Wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا، وأدخلني الله وإياكم الجنة، ورزقني وإياكم حسن الخاتمة. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وإلى أسبوع القادم بإذن الله تعالى، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حي على الفلاح.